Libertad de expresión odian kalah. Libertad de expresión odian kalah. Hawa nuit olah dia tanggodalan yang menakut o ibu yang mahamono o matang yang masih taka o liman yang masih kesi lakleutan o ismos tirapokin o ukun nopan sirania. Libertad de expresión o mehihan daudau tanti mengkesi lahaketan ibu hamono lakoliatan matan hadele laharetan pilu hadiu laronatan dalam dirnete lahakatan takleu o ismos tirapokin saya iharai hukum rasakan. Libertad de expresión o dia kalah habanui olah dia kali afinal one diretu haturo na iya lehina haluli ya artiku hatulu no hatulu resenida mai be sama musuh bahwa senti libertadene akui de ibu tutum mai be lalau hatulu isep nanesan sehaputaan ia ukun liman kesinian. Ups, lai, dos duli. Pode libertar expressão sem ter roto. Seja roto, sem tacar roto, seja monocoto, sem ter se roto, dar ukun oban, atundar não. Liberdade de expressão sai memória dele. Libertad de expresión saya klamoi habosok dukur de toba layak hatang tan fuan boneo aku